Et qu'est-ce qui s'est passé ici? On vous a attaqué? Ils n'en ont pas eu l'occasion. C'est Barbe Noire qui a frappé le premier. Il a ouvert le feu sur un manoir anglais, cette charogne. Pourquoi elle a fait ça, Ben? Il cherche toujours ses foutus remèdes. Mais si tu veux mon avis, il est devenu fou. T'en fais pas, je vais le ramener. Il se débrouille. Il l'a bien cherché, après tout. Donnez de la toile, prenons un peu de vent. Là-bas. Récente, on dirait. Je la vois. Espérons que Satch n'a pas subi le même sort. Prêt à faire feu. Quel aura aboyé. On a bien prêt à faire feu. On va mettre. Je suis notre épave, capitaine. Ça n'annonce rien de bon. Aïe. Garde l'œil ouvert, Adé. Il reste que des planches. Feu. Ça dépasse les bornes. On devrait pas avoir autant de mal à trouver ces caisses de remède. Je pensais pas à ça. Je te parle de la querelle de coq entre Satch et Hornigold. Ils sont devenus fous. Aïe. Mais ils ont tous les deux du cœur, capitaine. Ils veulent tous les deux protéger Nassau. Mais pourquoi ils s'acharnent? Pourquoi sauver une ville qui vaut rien? On n'est pas fait pour gouverner. On prend, on dépense, on mène la grande vie. On fait ce qu'on veut. Toi, qu'est-ce que tu veux faire? Au diable la politique. Ce qu'il faut, c'est de la richesse et du pouvoir. Si on trouve l'observatoire, on aura de quoi se payer toute l'Angleterre. Et peut-être bien qu'on écrasera tous ces rois et ces empereurs comme de vulgaires paysans. Tu rêves debout, capitaine. C'est pour ton équipage que tu navigues. Pour toi. Je tiens à ces hommes, et je te jure. Et ça, ça me plaît pas. J'ai l'impression d'être un foutu garçon de course. Un navire nous prend, on chape. Ferrez tout, sauf la grande toile. Prêt à faire feu. Feu! Feu! On lance les grappins pour l'aborder, capitaine! On est presque paré! Feu! Neptune les emporte! Il reste que des planches! Le vent devient mordant, capitaine! Larguez la grand voile! Allez, Gunnar! Tout la toile au vent! Lâchez tout! Sur bâbord! Un naufragé, encore en vie! Larguez les huniers! Déferlez la grand voile! Larguez le hunier de misaine! Mauvais temps par là-bas, capitaine! En panne, serrez toute la toile! Larguez les bonnettes! Ah, bon sang, faut ajuster le tir! On attend que l'ordre! On approche du but, je le sens! Sur tribord, capitaine! Des morceaux d'épave! On lirait du butin! Rapproche, pièce en plein. Adé, regarde là-bas. C'est lui, le Queen Anne's Revenge. Il est en mauvaise posture. Pas le temps de voter. Satch est en danger. L'équipage comprendra. Tout le monde à la manœuvre. On met le cap vers l'enfer. Gardez les cacatois et les huniers. Où est-il? Satch est débordé. Je vais à terre. Je reste prêt sur le cacao. T'as réveillé tous les démons de l'enfer, Satch. Au service d'une noble cause.
J'espère que tu parles des remèdes. Aïe! Il y a un galion pas loin! Et si on se dépêche de régler leur compte à ces homards, on pourra le rattraper! Oh, Seigneur! J'ai besoin d'aide! Edward, s'il vous plaît! Tiens bon, bonnet! Garde les bras en l'air et le dos à la mer! Les jolies études ne t'avaient pas préparé à ce genre de raffus, hein, monsieur Bonnet? Un de là! Non? Eh bien, souviens-toi que les femmes ont davantage à nous enseigner que la lecture! L'humilité n'est pas ton fort, hein, Satch? Les légendes ne se nourrissent pas d'indulgence. Messieurs, notre galion a réapparu. Attention! Remontons à bord, et plus vite que ça! Je ne vais pas le laisser s'échapper! Oh, je n'en peux plus! Tu retrouveras ton jackdaw quand nous y verrons plus clair. Pour l'instant, j'ai besoin d'un homme à la barre. Donne tes ordres! À la grand voile! Et droit sur ce maudit navire! On aura nos remèdes avant la fin du jour! Pas dans mes habitudes, commandant. Si vous aviez daigné prendre quartier, vous ne seriez pas en train de saigner. Tu vas goûter au mousquet, crevure. On te pendra et tu sécheras au soleil comme ces crapules de Boston. Le roi a offert son pardon. Capitaine, on a fouillé la cale. C'est misérable. Mais les remèdes qu'on a trouvés viennent tous de Charlestown, c'est certain. Merci, monsieur Hans. On ne pourra jamais ravitailler Nassau en comptant sur la force et la chance. Va falloir aller les prendre à Charlestown. Eh oh! Sommes-nous victorieux? Je crains ne pas être bâti pour supporter les rigueurs de la vie d'un gentilhomme de fortune. Retrouve-moi à Charlestown. Dans un mois, jour pour jour,